tau saib thiab ces yog ib qho lom zem thiab ib qho xu siab thiab ib qho ua cov txiv neej ntshaw na. Es hnub no kuv tuaj tham rau peb sawv daws tau saib thiab. Ua ntej kuv yuav tham no ces kuv yuav tso nws me ntsis lus rau qhov tias nws twb tuaj ceeb toom rau peb cov Hmoob ua ntej lawm na. Ces hnub yog ntawm nws tuaj ceeb toom lo lus no ces yog phab ib xwb, tam sim tseem muaj phab ob haib tshaj plaws li lawm, hlib lab qab ploog pom pom txhua tsav txhua yam li lawm na. Tiam sis mas kuv tsis paub tias lawv sib aim tas es lawv tseem muab thaij coj los tso saum Facebook rau sawv daws saib thiab qhov no yog ib qho hais tias xu siab dhau lawm na. Tso rau peb sawv daws tau mloog nws cov lus ceeb toom rau peb cov Hmoob thoob lub qab ntuj no tias tsis txhob muab yus cov duab tso. Uas nej yeej pom pom kuv hu nkauj los yog nej yeej ua kuv tus phooj ywg nyob rau hauv Facebook yom, kuv hais rau nej txhua leej txhua tus na, tam sim no muaj neeg muab kuv li duab los yog video coj mus post xa rau ub rau no tiam sis kuv yeej ua lus zoo zoo li kuv tau hais rau nej sawv daws lawm yom. Yog hais tias daim video thiab daim duab uas lwm tus nyiag kuv li mus yam tsis tau tso cai na, yam tsis tau tso cai ces kuv hais rau nej txhua leej txhua tus hais tias nws sias mus coob npaum li cas, nws sias mus rau phooj ywg ntau npaum li cas, nws lub neej yim huab liam sim koob khuam vij sub vij npog sau nrog nws mus poob nrog nws mus xwb na, thiab poob nrog nws mus yom. Ho tus neeg es yog nws muaj lub siab dawb siab huv siab zoo na, nws pom lawv xa tuaj rau nws, nws tseem nws muaj qhov tias, ua cas koj ho xa tuaj los yog cas koj ho ua li no los lwm tus kom koj xa tiam sis ua cas koj ho xa na yom. Koj txhob ua li no tsam ib ntsis ntsib teeb meem na, ok. Koj txhob li no tsam ntsib teeb meem na, no ces nws yog tus neeg zoo pub kom nws tau lub neej zoo kaj siab ua dab tsi los kom tau raws lub siab xav, ua lag ua luam xwb los tau nyiaj tau txiaj. Tsis muaj leej twg tias koj lub lag luam dag na. Tiam sis tus neeg uas ib yam li kuv hais yog tias nws muaj txoj kev xav liam qias na, es lam tau lam mus share lwm tus tib neeg share rau yus, share toj share toj share toj yam li kuv tau hais rau nej hauv Facebook yom. Qhov ntawm no kuv hais rau nej txhua leej txhua tus tias peb kev niam txiv na, tsis yog hais tias kuv yog ib tug poj laib na, tsis yog tias kuv yog ib tug poj laib na, es kuv mus caum neeg sib ua rau ub rau no yuav nyiaj li qhov tus ib tug neeg na, li qhov ib tug neeg los yog nws tus lub npe hais tias Tub Ntsuag na, tshooj YouTube hais tias Tub Ntsuag no nws nyuam qhuav qhib kiag coj los ua qhov, coj los tsim teeb meem xwb na, coj los mus muab kuv daim video coj los tso kiag hauv no yom, hais tias dej nag sib ua yuav nyiaj no na, dej nag sib ua yuav nyiaj tiam sis kuv qhia rau nej, kuv qhia rau nej hais tias neb mloog cov lus tas mam li tuaj hais ob peb lo lus rau niam txiv. Kev txij kev nkawm ces yus yuav ua li cas los tau tag li, nyob ntawm yus tus txiv nyiam, nyob ntawm yus tus kheej nyiam na. Qhov no yus tsis yog kuv mus ua ib tug hluas nraug kuv yuav nyiaj na, ok. Koj cov lus koj hais tawm ceev faj na, kuv qhia rau koj paub yom. Hais rau tus Tub Ntsuag yom, uas koj kav xiam lub sij hawm uas koj muab kuv li video na ntawm lwm tus share rau koj, kuv qhia rau koj txawm koj share rau lwm tus thiab koj tsis tau share los kuv qhia rau koj hais tias koj tsis tau kev tso cai los ntawm kuv na. Koj tsis tau kev tso cai los ntawm kuv, koj cia muab coj mus hais yam tsis zoo thiab koj tsis paub qab taug hauv xov hais tias kuv yog leej twg, kuv muaj txiv los kuv tsis muaj. Koj tsis muab coj mus hais rau kuv hais tias koj xav kuv tias kuv yog ib tug neeg tsis zoo yom, kuv qhia rau koj paub, kuv yog ib tug neeg zoo, kuv nyob muaj niam muaj txiv, thiab tus kov yog kuv tus txiv kiag, koj paub los yog kuv tus txiv na. Ok, yog kuv tus txiv na, qhia rau koj paub li ntawd na. Ua xov xwm no mas kub tiag tiag li na. Lawv coj los sib aim mas haib haib li na. Nej sim nrog kuv saib na, ok. Nej nrog kuv saib tus hu li Tub Ntsuag yom. Sim no kuv yuav qhib nej tus txiv. Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no kuv rov qab los ntsib nej yom, rau hauv live Facebook. Yog hais tias nej leej twg pom kuv qhov live no ces pheej zoo. Muaj tej yam li hais tias tu siab, tej yam li hais tias ua rau yus poob meej mom yom. Tab sis yeej muaj tej lub sij hawm zoo li no los yeej tseem muaj lwm yam phem tshaj qhov no. Ua ntej kuv yuav hais ces kuv nyob rau Minnesota na yom, Minnesota, nyob Saint Paul, Minnesota. Hnub no yog nej cov nyob deb yom, kuv xav hais tias ntshe snow twb tu lawm no, snow twb tu lawm no tab sis mas ua cas rov qab los dawb paug thiab no na. No rau cov phooj ywg nyob sab ntuj tim ub los yog sab hais tias nyob rau California los cov state tsis muaj snow na yom. Ok, kuv xav hais tias twb tu lawm no tab sis ua rov qab los, qhov no txhais hais tias Kuv xav hais tias, cas kuv xov tooj mas tsis kam nyob li ne. Hais tuaj ruam tag, kho kwv tij neej tsa tag, kuv yuav tsis muaj yeeb ncuab lawm no, tab sis kuv tus yeeb ncuab tseem nyob ze ze ntawm kuv thiab. Es ib tsoom phooj ywg na, los yog lus tso me ntsis no xwb vim tias kom lawv share tuaj rau kuv saib ces kuv thiaj nkag mus rau YouTube na hais tias muaj thiab no yog. Tsis muaj ho muaj tus muam dej nag no ho los hais ib co lus ceeb toom rau cov Hmoob kom tsis pub share nws cov video no na. Tiam sis txawm no lawv muab share thoob ntuj tag, lawv share thoob teb tag lawm, nej twg los pom na, nej txhob niam kev sib daj sib deev sib aim, no mas yog qhov txaj muag tshaj plaws. Muab hais mas no yog txoj kev zoo nyob leej twg yeej txawj ua, tab sis yog lawv ua thaum tsaus ntuj xwb ces yus tsis pom yus tsis ua cas na. Thiab lawv ua tom npab phav ces yus tsis pom yus tsis ua cas. Tam sim no ces maj ib co li ua kiag coj mus tso rau saum YouTube, Facebook no rau peb sawv daws pom ces khoom zoo li cas los pom tag, muaj plaub tsis muaj plaub los pom tag, tsis muaj ib txoj plaub li los pom tag, tus kaus zoo li cas los pom tag, tus qau zoo li cas los pom tag, ces yuav yog ib qho uas xu siab thiab txaj muag rau peb cov Hmoob. Qhov tseem ceeb mas yog qhov xu siab thiab txaj muag rau nej ntawm nej ob tug ntawm nej na. Kuv xav tias peb cov Hmoob yus tsis txawj li no, xav tias pom Meskas thiab pom Khej Dub thiab pom Nyab Laj ua xwb no, tam no peb Hmoob tseem haib tshaj ntawd thiab na. Qhov no yog kuv qhov proof na yom. Qhov no yog kuv poj niam wb pluas mov uas khi tes uas lees hais tias wb yog niam txiv txij hnub ntawd los na, ok. Ces txawm tias yog koj tus poj niam kiag los yog koj tus txiv kiag na dej nag, tiam sis nej tsis txhob ua li ntawd mas. Kuv xav tias tej zaum ntshe yog koj tham hluas nraug es koj tus txiv npau dhau es koj tus txiv thiaj muab cov khi no coj mus tso tawm no. Thaum nws tso tawm phav ib tuaj ces tej zaum yog nws keem kauv koj los sis nws ceeb toom rau koj na. Dhau ntawd ces koj tsis mloog lus ces nws tso tawm phab ob tuaj ces nws xav qhia kom lub ntiaj teb no tias koj ib leeg yog nws li na. Tiam sis mas koj tsis mloog lus thiab ces tej zaum nws thiaj tso phab ob tuaj, ces tsam no phab peb yuav tuaj na. Qhov no kuv tsis paub tias nej niam txiv teeb meem yog li cas, tab sis yog hais tias ua niam txiv zoo li no xwb kuv xav tias tsis tsim nyog kiag. Txawm tias peb mus deev peb tej hluas nkauj tag peb yeej tsis tso tawm ib yam li nej na. Cov li ko txaj muag thiab nyob ntiaj teb no twg yeej txawj sib aim na, twg yeej txawj sib deev na. Tsis yog tias tsis muaj leej twg txawj sib daj sib deev os. Peb yeej txawj sib daj sib deev ib yam, tiam sis mas peb paub txaj muag, peb paub txaj muag peb ob lub qhov muag no na, ces peb tsis muab peb qhov sib deev ntawd coj los tso. Qhov no mas kuv tsis paub tias yog tim koj tso tuaj los sis yog koj tus thaub tso tuaj na. Tab sis koj tus phooj ywg ntawd nws share tuaj nws hais tias yog koj tus txiv tso tuaj, rau peb sawv daws tau pom. Ua, haib xwb tag li, khoom mas loj na, thiab yog koj tus txiv tus qau me zog xwb. Ho khoom mas koj lub khoom mas zoo nkauj thiab loj lawm ntag dej nag. Tiam sis koj tus txiv tus qau me dhau ntshe tsis zoo nyob, ces koj tsis nyiam nws los cas, ntshe nej sib ceg los cas muaj teeb meem li cas mas kuv tsis paub. Tab sis mas nws twb tso ib phoj ua ntej lawm, ces phoj thib ob nws ho rov qab tso tuaj thiab. Tab sis koj tus txiv, yog tag kis no yog koj tus txiv kuj ua ib zaj khi tuaj los mus thov txim saum Facebook rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob thiab cov kwv tij nyob rau Amelikas, nws thov txim rau qhov kev sib daj sib deev es muab tso rau saum Facebook rau sawv daws pom na. Ib tug txiv hlub koj, yus muab koj coj mus tso li no mas yog txaj muag dhau na, lub ntiaj teb no na. Ib tug poj niam na, yog ib tug poj niam ces thaum yus mov khaus khaus tuaj ces tej me ko yus nyiam tag nrho ces tus txiv ces cas los yus kam tag nrho na yom. Ua li koj hais na, yus tus txiv ces ua li cas los yus kam tag nrho, yus tus txiv txawm li cas los yus kam tag nrho ces ua mus ua tuaj ua mus ua tuaj ces thaum kawg ces zoo li ntawd ntag. Thaum kawg ces yus tsis sib ceg na, neb sib ceg sib tso ces lawv yuav muab koj tej video coj los tso saum huab saum cua, yuav coj los tso rau saum YouTube, Facebook no, yuav rau yus rhuav lub ntsej muag tag ib txhis ib txhis. Lwm zaus mus deev lwm tus tsis txhob muab thaij ntawd na, txaj muag dhau. Tsis tas ntawd los koj kuj yog tus da las nrov, ces yuav ua rau koj poob ntsej poob muag thiab. Los xyov yog ntu no koj tsis tshua nrov lawm, koj yuav kom nws txhob txwm tso kom koj nrov los yog cas no, qhov no tsis muaj neeg paub txog. Tiam sis mas cas nej cov Hmoob da las nrov nrov nyob Nplog teb ib xyoos ces tawm ib tug nrov tsheb no ces lawv hais txog Kab Lia Vwj tsheb xyoo 2018 na. Ces lawv ua phem rau, lawv ua phem txog Kab Lia Vwj na. Rov tom qab ces ua txog Paj Laub Thoj, Hais txog pab zog tau qhov dag nyiaj, qhov no ces txog koj na. Qhov no hais cov poj niam xwb os. Ces qhov no mas peb yeej pom tiag tiag yog koj lawm na, yog nej ob niam txiv, txawm tias yog niam txiv thiab tsis yog lawm, yuav tsum tsis txhob muab coj los tso li no na. Yog tias muab tso li no ces tas li xwb hos. Yog tus thaub no tsis yuav koj thiab ces lwm hnub koj rov qab mus yuav koj tus txiv thiab ces nej sib ntaus sib tua tuag na. Li ntawd na, qhov no hais li ntawd rau nej paub. Seb qhov no mas kub tiag tiag. Tiam sis mas tsis ua cas na, li na, qhov no yog qhov uas kuv pom zoo hais tias neb ua li no lawm no ces kuv los tham me ntsis ntxiv hais tias lwm zaus neb rov qab sib tsoob no ces nej tsis txhob coj los tso rau no xu xu siab na, xu xu siab thiab. Peb los peb yeej txawj sib ua thiab tab sis mas peb tsis tau muab peb li coj los tso rau no txaj muag na.